Uyagqwirha wena, ndiyincutshe kule nto. Ubukrelekrele bomfo obekufundisa. Oh. Qhube kancinci. Ah. Uqele. Kulungile. Zijonga ke into endizayenza ngoku. Lo, kuxolo. Kabamba. Uthi uxolo unedamsanqa kwisonzakalisanga. Yemfondini, ngubani lo? Liqabane lam elitsha eluvelaphi. Dibana noLefty noSparks Velaphi. ULefty usebenza phaa ezantsi e-Eaton Bakery. USparks ngumechanic. Naye phaa ezantsi eRon Ray Motors. Oh, ithoni madoda. Awuzange ukhwele isithuthuthu ngaphambili. Tyhini, mnikeni itshansi madoda. Minyaka esibini nje. Mamela apha. Lo lewo ndima kanaxesha lothetha. Nto nje ndifuna uncedo. Bendibangala ukuba ufuna ntoni. Ndive ngentakazana entsha exelenga eTriangle Advertising. Igama layo nguEthel. Mfondini, kuthiwa imi kakuhle. Uyaqonda mos le nto endiyithethayo? Qoba ndikumamele. Uyazi, ndinento endingayiqondiyo. Lo mntu iintokazi zilandela yena, hayi mna. Khawume. Uthe ngubani igama lakhe? Ethel. Mfondini, uyathathekisa. Ingathi kanti ngulo Ethel uJoyce ebendixelela ngaye. Uthini ngoku? Hayi, konje. Sixelele mfondini. Ndixelele. Hayi, uJoyce ebekwandixelela nje ngo-Ethel ebefunda naye. Uphuma e-East Rand, uhlala apha ngoku. Ukuba yinyani yonke into ayithethe ngaye, ukuba bendinguwe ngendinyathela ngobunono mfokabawo. Utheni uJoyce kuwe? Sisiqwengi madoda. Ye? Intoni? Kwangamadoda. Uwaqwenga awashiye ezizijunqa. Sulibala uba uthetha noLefty mfondini. Akukho mazi yakuze indikhabe noba sele ivela phi. Hayi nyanisile. Uyakwazi ukuphatha intombi. Ungathi andikuxelelanga mfokabawo. Mamela apha. Andifuni kucetyiswa xa kufika kwicala lamabhinqa. Phofu ke mandithi enkosi bradakhi. My pleasure, my boy. Bradakhi, ndishiyekelwe idelivery enye. Emva koko uSparks uzawundisa eTriangle. Ungandinceda ngale delivery yokugqibela? Ndifuna ukufika phaa ndirayithi. Thetha noVelaphi. Lo delivery yakumnceda ukuba asiqhele esi sithuthuthu sakhe. Hayi, hayi, akho mfuneko ukuba ndiziqhelanise nesi sithuthuthu. Asendiyincuthe, siyahamba nje kakuhle. Thetha nje wena. Mfokabawo, uyindoda. Yile cake iya ePlans Galone Service. Ilula ukuyifumana idilesi Velaphi. Iyakuthetha lukhulu kum loo nto. Oh, zantle ezo ndaba ke kum. Luthumazangwa. Usale kakuhle madoda. Ke, hayi, kulungile. Right, madoda. Uzobamba apha ke nantsi. Le nto ufuna ukuba yinantsi. Oh, sowubamba le. Fake lena ke. Qhube kakuhle. Oh, hayi, ungazikhathazi wena, utsala ncinci azokuma. Bona sendikuyincutshe kuyiqhubeni le nto ngoku. Awu, nantsi. Hayi ke, khangela ngoku. Lena izawusuka kakuhle nje apha. Njengoba ndikuchazela ke ndithi hayi man, ndithe xa ndijikelela phondo phaya ndabona nantsi ipavement seyisiza kum nesi sithuthuthu, yasingquba sawabini sagcwala indlela nje. Heyi, uba nethamsanqa, sonzakele isithuthuthu sakho. Kosokunceda Sparks usilungise phambi kokuba uHlubi kunye no-Owens bazibone kunye nobradakhe. Khawundixelele ke, ngubani oza kundihlawula mna? Awuzohlalwa ndim. Nceda usithathe uhambe naso kule mpela veki. Hayi, ndakuzama wena ngako konke endinako ukuba ngoMvulo sona usifumane. Oh. Hayi, ungumhlobo nyhani, Sparks. Hayi, kulungile, ndakudibana nawe ngoMvulo eba. Okay, hayi, nkosi. Bye bye. Hayi, madoda. Lefty. UEthel akalunganga. Uthini? Ukho yaye uthe nca emva kwam. Hamba, hamba engekandiboni. Ah, suka sudume nje njalo. Fondini, ungaphaya Oh, nankuya. Uthini? Umecani kwakho. Ya! You. Ya! Ya! Velaphi, ndincede Velaphi apha. Ndincede Velaphi. Velaphi. Njengonyela wena. Oh, nguVelaphi. Dala ndisiva ngawe. Baleka Velaphi, baleka. Yho, uza kumunqubela ichebethu. Baleka. Oh, iza sithandwa, ndim uEthel. Yho. Hayi, ikeyiki yami. Yho. Tyhini, tyhini. Yintoni? Yintoni, Velaphi? Kwenzeka ntoni? Hayi mani, tyhini, utheni? Utheni ucuma wenza ntoni? Geza zana ndini, ucuma wenza ntoni? Khaba ndingumntana mntu bani lapha ndifihle. Into betheni? Awubhadlanga kaloku. Phuma! Phuma! Velaphi? Uphi? Ubani? UVelaphi. Hayi, khange azapha tu tu tu. Ndiyamazi bulapha. Khange ndimbone. Oh, Akekho. Oko yodivarisha. Eke. Mandlangisa. Tyhini, ngoku mntu ndibambela ndiyeke. Ngoku yintoni? Ungandiyekile tyhini. Sundigezela mani yeka mna. Uqhubeka ntoni apha? Yho, ima kancinci mhlekazi. Ndiyathemba sikho isizathu sale ngcwabangcwaba, bradaki. Ngokuqinisekileyo, mhlekazi. Qhuba ndimamele. Velaphi, qhuba umhlekazi mamele. Hayi, mhlekazi, ngu-Ethel lo. Ungena apha, ungena apha, isiketi sakhe singafaka, singangena apha kunansi. Khanmini, khanmini. Ndicinga ukuba ke ngoku singabuyela emsebenzini. Ewe, mhlekazi. Nina nobabini ndifuna unibone eofisini yam. Basenxesha. Oh, yebo tata. Ndixelele yagqitha iparade, yagqitha. Yanyani yahamba. Velaphi, kanti zange uye ebhankini usimali yeveki. Hayi, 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 mhlekazi. Bradaki? Kuzofuneka ubonise uvelaphi into eyenziwayo ebhankini. Kulungile mhlekazi, azama umbonisa. Nikhawuleze, ibhanki iyavala ngoku. Xesha likho. Ewe mhlekazi. Eke Joyce? Mnumzana Hlubi, kujini waseRice Easy uthi bafanele ukuvavanya intengiso yentsha esibenzele yona ngo-6:30, kodwa ke khange bayifumane loo tape. Uthi kutheni? Sibayithumele le veki phelayo. Idilivara ndim mhlekazi. Ndikhumula kakuhle. Joyce, khanethethe naye ngokwam. Kulungile. Hallo Jean. I-Rice Easy siyidilive kule veki phelileyo. Nantsi ikopi yayo. Oh, kame kancinci nje komzuzwana. Bathi khange bayifumane. Kwaye i-managing directors zazo zonke ii-supermarkets zizawuba phaya namhlanje ngo-6 ukuzojonga le ad. Bawu! Ii-messengers zethu inoba zibhatyazile kwakhona. Bradaki? Ndihambisile mhlekazi. Baxela bangafumana le kopi ke. Jean, sinayo enye ikopi apha. Zawuthumela imessenger yethu nayo ngoku. Ndiyakuthembisa izawufika apho phambi ko-5:30. Kulungile Jean. Nantso ke. Mamela apha ke Velaphi. Khawuleza use le ad eRice Easy. Iyafuneka ngokukhawuleza phambi ko-5:30. Ngesithuthuthu. Ewe. Bradaki, kuzawufuneka uye wedwa ebhankini. Iingxowa ziphelile. Nantsi imali. Ewe mhlekazi. Asambe. Hamba umele ntoni? Kulungile mhlekazi. Velaphi? Mhlekazi. Ungabhatyazi kwakhona. Hayi, hayi mhlekazi. Hey, ye bradaki, ndinengxaki apha. Thetha mfondini, ixesha liqatshwe nje. Andinasithuthuthu. Jukuthini? Hayi, sidibene nengozi wena. Sinqubene nepavement. Oh, Velaphi. Sonakele kangakanani? Awu hayi, uSparks usithathile uyasilungisa kule mpela veki. Siza kuthini ke ngoku bradaki? Kwathi nje amathambo engqondo. Xesha ngo-3. Bhanka ivalwa ngo-3:30. Eke. Le tape ifuneke Rise Easy 5:30. Masiqale ebhankini sishiye le mali emva koko si Rise Easy. Lula. Phofu xa ucinga sizawuphumelela. Velaphi. Kudala sichatshazelwa ziimeko ezilolu hlobo, sizoyisa mani. Sambe. Wena, iza phantsi. Wena, ubagcina apha, ndiyeza ngoku. Awu, ndilingexesha. Phantsi wena. Ikumani wena? Khona, khona. Phantsi. Hey! Shit. Go, Panas. Hayi. Zisa nale. Sapha nale. Antsike le bhanka sibhanka kuyo mfonini. Asambe. Jonge nje yonke into endiyenzayo seva. Madoda. Theni madoda? Hayi kuxola ke sisiqola imali Ciao amico, come va? Listen, please, I need one piece of information because I've lost it. It's a little address is around here somewhere, please. Awufuneka No, apha eh? mfondini. Awufuneka apha ma. Mka. Mxelele ke mke man. Yibona yibona. Kasukum wena. Ungabulala. Cosa mi sta raccontando? Akuhamba apha ma. The address is around here somewhere, please. No, eh? What do you look at? Look here, look here. Awufuneka apha mfondini. Utheni lo? Oh, I don't need you. Okay, man. Per favore, ma non Mxelele mfondini makemke man. Wenzeka ntoni pha? Masibalandele. Wena amapolisa abasemva kwawo. Nawe ngokwakho. Kodwa ndizayenza manfondini. Nawe ngokwakho ungashukumi. Naye andisoze nje. Xolele man, sinenze ntoni zandiqumbe kangaka. Mfonini hayi man. Nditheni kuwe? Hayi mna Andishukumi. Hayi man. Jongile, ungashukumi nawe nditshilo kuwe. Nditshilo kuwe. Hey! Nenze kahle madoda. Nina ndinifumene. Oh, Velaphi. Ibingesithu nobangela. Ukudiposita imali. Ukwenza idelivery qha into bezinicala. Nina nabo mama nizifake zwapha kule ngcwabangcwaba. Inje le nto wena, Hayi, nisidanisile madoda. Velaphi. Yintoni le? Andiyikholwa le nto. Usuku ndixela uba yi. Yila ethe easy rice le? Ewe, yiyo ke le. Ngelaa xesha ke besinasika phaa kufika la bantu. Kuqhubeke ntoni? Siye sabona. Kutheni njena? Hayi, kulungile. Le nto besiyo Tyhini, hayi, hayi. Mnumzane, tyhini. Oh, ubudeke bhala Ngokugqibela. Mnumzana Hlubi nguJean waseRice Easy. Uthi itape bayifumene. Ucela uxolo baba kupheke enkathazweni. Oh. Ke. Hayi ke yonke into ngoku ilungisiwe. Martin, ndizawuya ngokwam ebhankini. Hayi, kulungile ke. Mhlekazi, ngemali kukhona nje into encinci, mhlekazi, ncinanana nje. Ningathini ukushiya ibhokisi yemali ephavementini? Niyabona nina nobabini, ukuba laa mali ayikho phaya, izabarholisa ngokwenu abasebenzi ngempela nyanga. Hawu, mhlekazi, nto sathini la madoda? Hey, inkathazo. Ndizawudubula, mhlekazi. Nyhani? Imali yethu. Uyabona kuba nantsi. Hayi, imali yam. Imali yam. Imali yam. Imali yakhe mos. Khona ndathethe. Hayi, ayikho. Kudala itshayile, ngena igoduka phambi nisifake kwenye inkathazo. Khawutsho phofa kaqumbaka. Yho, uhlwile untshingintshingi. Nina nicinga ntoni? Ephansi ukuvalelwa ngenxa yenu nje. Hayi, hambani. Babona ka namhlanje yiyona mini singasazifaka enyakanyakeni ngayo. Ungakhathazeki, siyagoduka. Velaphi, Bradaki, ningaziphendulela nithini ke ngoku ngalena into? Nje wena nto, mhlekazi, uyabona ukujika kwethu uba kuzajikela kwelaa cala, safika ngoku phaa kwipaki ngoku. Velaphi, ivile ngani? Maporho am odumo! In a world of numbers where dreams collide, Ada's genius couldn't hide. She saw the future, lines of code, a digital world that's ready to explode. She wrote the program, she set the pace. With every number, a brand new race. Mathematical magic in her mind. The first computer left the world behind. Tick, tick, the gears turn fast. Ada's vision's built to last. In the binary, she's the queen, living life inside a dream. Break the code, let's rise and shine. Ada's world, it's time to fly. In every beat, in every sound, her legacy will keep us bound. The future's here, it's in our hands. With every pulse, we take our hands. With every pulse, we take a stand. Neck or rhythm, hearts collide. We're coding our world from the inside. She saw machines dance, numbers in play. A brand new language paving the way. Loops and logic patterns so bright. Ada's algorithms brought them to light. She dreamed of power in ones and zeros. She turned her thoughts into heroes' flows. From paper to circuits, the sparks alive. Ada Lovelace made numbers thrive. Tick, tick, the gears turn fast. Ada's vision's built to last. In the binary, she's the queen, living life inside a dream. Break the code, let's rise and shine. Ada's world, it's time to fly. In every beat, in every sound, her legacy will keep us bound. The future's here, it's in our hands. With every Ada's futuristic track. Final. Break the code, let's rise and shine. Ada's world, it's time.